Madyambu ya namuntlha eka Ngula ya Vutivi, xana ku humelele yini hi ntanga wa swiharhi wa Giyani? Mangombe Nature Reserve a yi le ka xiyimo xa kahle. A ku ri na ngwenya yikulu a va yi rhandza ngopfu laya kume yi nga ha ri kona. Hi dlini ku vona ti-zebra I think 2 years ago. Na hamba hi teka na na swifaniso loko hlangana na swona, so a hi tivi ku swi lo fa hinkwaswo. Mara ndzhaku loko hi fike laha hi nga chucheka hi take over, hi laha swi nga sungula kona ku swi nga ha hlayiseki. Ha mi amukela eka Ngula ya Vutivi, vito ra mina ni Khazamula Ngobeni. Madyambu ya namuntlha hi vutisa ku, xana ku humelele yini hi ntanga wa swiharhi wa Giyani lowu nga entshaveni ya Mangombe? Va mfumo va ri ntanga wa ha tirha kambe a va pfumeleli vaaki ku nghena. Va vukosi bya ka Homu ni vaaki a va swi twisisi leswaku ku humelela yini hi ntanga lowu. Van'wana va ri swiharhi swi kona kasi van'wana va ri a ka ha vonaki nchumu. Muteki wa mahungu wa Ngula ya Vutivi Wisani Makhuvele na yena u aleriwe ku nghena ku tivonela hi byakwe loko ku ve swiharhi swa ha ri kona kumbe e-e. Ntanga wa swiharhi wa Mangombe eGiyani a ku ri ndzhawu ya vupfhumba na vuwiselo. Na vana va swikolo a va hamba va vhaka ku ya vona swiharhi. Kambe se ku lo sala ku hlambanyisa. Sweswi va vukosi bya ka Homu na mfumo wa xifundzhankulu xa Limpopo va le ku lwisaneni mayelana na vun'winyi bya ntanga wa Mangombe. Xikongomelo a ku ri ku vana va hina kumbe vatukulu va hina lava va beburiwaka va tiva xiharhi handle ka ku famba va ya a Kruger hi mhaka ya ku mali a yi kona. Ni nga ku na namuntlha va ha ri kona Kruger a va swi tivi ndlopfu yi vona i yi vona xithombeni se xikongomelo a yi ri mhaka ya ku mfumo wu chela swiharhi laha ende wu ve wu swi chela mfumo walowuya wa Gazankulu a swi ri kona swi tele yi ve yi hlayiseka hi ku hetiseka mara ndzhaku loko hi fike laha hi nga chucheka hi take over hi laha swi nga sungula kona ku swi nga ha hlayiseki hi 2023 swi fike swi va worse ngopfu no believe ku a ka ha ri na swiharhi laha hi mhaka ya ku a ka ha hlayisiwi. Swi cince kwini nakona swi ye kwihi swiharhi leswi a swi ri kona? Ni kholwa ku va swi yivile vanhu va dlayeterile a ni ri na ma-rangers a ya ha ri kona kahle laya a ku hlayisiwi kahle kahle. Mangombe Nature Reserve a yi le ka xiyimo xa kahle mo ni vula ku sungula kwale ku sunguleni le kwalaho va nga kombela ndhawu liya hi va nyika yoho a ve le ku endleni ka swona leswi va nga swi kombela yi vandalizekini yi hlakaleni kahle kahle a ku na lexi nga ku endlekeni community a yi le ku benefiteni ka ndhawu liya. Hi twa ku vava ngopfu hi twa ku vanhu va ngopfu ni na community yi twa ku vava hi mhaka ya ku a ku pfuneka ngopfu vanhu vo tala laha a va nga a swi nga bohi va driver va ya kule ku ya vona xiharhi a va a va va kwalaya va nghena kwalaya va vona na swa culture kwalaya swa ntumbuluko leswi a swi endliwa laya ku sweka sweswi a sweka swekiwa swa xihina a swa ha ri kona siku rin'wana hi yile 3 years back a ku ri na ngwenya yikulu a va yi rhandza ngopfu laya kume yi nga ha ri kona. Ku ve na la nga mi nyika tinhlamulo ku ri yi ye kwihi? Va te va yi tekile yi teke hi mfumo yi ye Polokwane mara Polokwane yi ta ku ku ya Polokwane hikuva ku na swiharhi laha Polokwane vo vula ku nkarhi wun'wani a ni ri a va swi tivi lava tirhaka laha loko va fika va teka va ku mfumo wu te wu hi swi teka vo hleketa ku swi ye Polokwane. A ku ri na tinhuntla laya? A ti ri kona. To ma swi tiva ku ti helele kwihi? Ni nge mi byeli na timhala to tala na tinhongo a swi hlayile a ko va hava swiharhi leswikulu swo fana nghala na ndlopfu na nyarhi. I yini swi nga endla ku ri nature reserve yi va ka xiyimo lexi yi nga ka xona namuntlha? Hina ka sayiti ra hina ra vukosi a mo ni vula ku ri A hi tivi ngopfu, a hi tivi ngopfu ku i ncini xi endlaka ku ri yi va yime ka xiyimo lexiya. Hina lexi hi xi tivaka hi tive hi va nyike land ku hi va lise land leyi va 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 fanele va endla ti-entertainment to vana va ya va ya vona swiharhi. Na va masipala wa doroba ra Giyani va kombise leswaku va le xinyamini mayelana na leswi swi humelelaka entangeni wa swiharhi wa Mangombe. A hi swi tivi kahle ku yi yi le ku operation operate hi ndlela yihi lamawani mahungu lama mi nga ma kumaka hi xitalo ka yona department hi yoxe ndzawulo leyi khumbekaka. Ni mavandla ya tipolitiki va ri a va le ku kumeni ka tinhlamulo mayelana na mafambiselo ya ntanga lowu. Loko mo nghena ti-chalet ti muhluwini ti hohlokile, swiharhi leswi a swi ri kona laha ndzeni naswona swi dyiwile. Ku na vanhu lava va nghena va endla poaching kwalaha va nga heta va dlayetela swiharhi leswi swi nga laha hinkwaswo. So ni nga mi hlamusela hi nomo lowu ni ku nature reserve a ya ha ri ku tirheni. Se hi ku tiva ka n'wina na swiharhi a swa ha ri kona? Na swiharhi a swa ha ri kona. Sweswi ni vulavulaka hi dlini ku vona ti-zebra I think 2 years ago leti a ku pfa ku ta ti tekiwa ti suka le nature reserve ti tisiwa la a golf course. Vana lava lavaka ku vona e ti-zebra na ti-giraffe va ti vona laya. So mara so far a swa ha ri ku humeleleni swo fana na sweswo. Se ka nkarhi wa sweswi hi twisisa ku ri hi mhaka ku va mi nga kumani hi marito mi ze mi teka magoza ya nawu. Mi nga hi hlamusela ku ri mi teke magoza ku ri mi ta mi ta fikelela yini? Hi teke magoza ku ri hi ta fikelela ku loko ku ri swa va tsandza ku ya mahlweni na hina tanihileswi hi va tsandzeka ku vulavurisana na hina, a va vuyisi misava ya hina hi veka van'wani lava nga ta kota ku pfuna ku ku endla tourism leyi nga ta hanya. Hi twa ku vava ngopfu hi ka hi fanele hi nga yi na le khoto ni vula hi ku twisisa ka mina vuhosi na mfumo va fanele va tirha swin'we loko se vuhosi na mfumo ku yisaniwa tikhoto hi vona ku swi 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 ti ri timhaka to biha ngopfu hi mhaka ya ku tsandzeka ntsena ku hlayisa ndhawu leyi yi nga yi nga yi hlayiseriwaka community leyi va vhotaka. Loko vuya emavhengeleni hi burisana ni vaaki lava nga vandzekana ni ntanga wa Giyani. Va vukosi bya ka Homu va hehla mfumo hi mafambiselo yo biha ni ku tsandzeka ku fambisa ntanga. Ku na swivutiso mayelana na loko ku ve swiharhi leswi vapfhumbi a va hamba va ya swi vona swa ha ri kona ke. Hi burisane ni vaaki lava nga khigelana na ntanga ku twisisa leswi va tivaka swona hi xiyimo xa swiharhi entangeni wa Mangombe. Kusuka loko ni tshame laha hi 1991 a ku ta tinhutlwa ti-giraffes a ku ta na honey badger xi lava ku ta nghena na kwala ndlwini a ku ta timhunti tin'wani ti chakamela kwala edarateni tin'wani hi xeve hi toho se sweswi vhiki leri nga hela a hi hlupha hi lexiya xa va ri popcorn nungu xi dya ti-spinach leswi hi byalaka la xa ha huma xi ta la ti-giraffe na to ta ta humelela ti vonaka nyana nkarhi wun'wani ti tlhela ti famba se i swiharhi leswi hi swi vonaka la Mangombe. Ka nkarhi wa sweswi ku na swiharhi leswi a mi tolovele ku swi vona malembe lama nga hundza sweswi mi nga ha swi voniki? A ku na leswi hi nga ha swi voneki hi ku Le leswi ni nga swi hlaya ha swi vona na sweswi kambe swi swi humelela after a long time a swa ha fani na leswiya a swi humelela swi tele swo komba onge swi hungutanile. Mina laha ni tshamelaka kona ni tshama i Mountain View kahle kahle ni kota ku vona kahle ntshava na hambi ni ri kaya ni kota ku vona na movement ya swiharhi swiharhi leswikulu leswi a ni swi vona a ku ri ti-giraffe na ti-zebra na leswa ti impala leswo tsutsumatsutsuma swi tlulatlula mara masiku lama a swa ha vonaki vonaki swona na movement ya swona a ya ha ri kona ngopfu no oma se ku omile ku dry. Ku tikomba kahle ku a ka ha hlayisekanga ku fana na khale ni nga tivi na ku xivangelo i yini sweswi. Se swiharhi a ma ha swi voni hi ku hetiseka kumbexani swi lo hunguteka hi nhlayo? A swi a swi hungutekangi ma kumbe swi nga va kumbe swo tumbela hikuva sweswi ntshava leyi a ya ha tsakisi loko u langutisile ku omile a ka ha ri green swi nga endleka kumbexana swi ri ka sayiti rin'wana hi ku loko ni swi vona ni va ni ri ka sayiti rin'wana kasi ku na halaya ku nga na ti-building ku vonaka ku tiyindlu na kwahala a va tirhela kona swi nga endleka maybe swi kha swi tshamela sayiti leriya mi kuma ku hi kona swi twaku swi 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 hlayisekile. Ko va ku se khale kambe a ku ri na ti-giraffe hamba hi ti vona ku ri na timhala nkarhi wun'wani na wun'wani tshame yi yi phohla yi nghena haleni se ene nga ku a yi tshoveka nyana nenge se a hi nga ta yi tlherisa loko ni swi tsundzuka kahle ko va ku ri swin'wanyana va nawu va nga ta hi landza mara ingaku yi hundzuke nxavo nkarhi wa kona a yi nga ha ta tlhelela yi hlayisekile kwale se na na xin'wanyana swo fana na ti-zebra a hamba hi swi vona swimilana mara se khale hi nga ha swi voni se a hi swi tivi ku ri swi lo kuma kun'wanyana mara swa nkarhi wun'wani wa ti vutisa ku ri swi ngo humesi swi lo swi lo susiwa kumbe yini hi ku a hamba hi swi vona hi minkarhi yo tala kwalaya fenceni yime kwala kusuhani a hamba hi teka na na swifaniso loko hlangana na swona so a hi tivi ku swi lo fa hinkwaswo. Ti-zebra ti kona, timfenhe ti kona, timhala ti kona na swipene swi nga va swi ri kona na swin'wana na swin'wana swiharhi swa nhova leswi tivaka ku swi kona na sweswi hambileswi swi nga fika swi kumana na vanhu lava vo huma hala vuxeni va rhandzaka ngopfu nyama va swi hlotahlota kambe ha tala ku swi vona ngopfungopfu namadyambu swa tala ku ta kwala kusuhani na mindyangu ya hina hi swi vona ku o kasi timhala ta ha ri kona kasi ti leswa timbavala swa ha ri kona hinkwaswokwaswo sweswiya. Hi ringetile ku ya nghena ku tivonela hi ya hina mahlo xiyimo xa ntanga na loko ku ve swiharhi swa ha ri kona, kambe va hi siverile. Sweswi va hi byela ku ri no a nga i chava ku tekiwa entirhweni wa manager laniwani a va n'wi pfumelelangi tiboso ta yena ku va a hi pfumelela ku hi nghena na media. Swi tikomba kahle ku ku na leswi va swi chavaka hala phakathi hala ku ri hi nga voni nchumu mi nga teki nchumu ku mi nga fambi mi khome nchumu swa laha phakathi la. Hi titwa swi nga hi khomi kahle ngopfungopfu hi loko hi alela hi mfumo lowu hi tirhaka na wona hi titwa swi nga ri kahle hambi vo tiva swa ka swi kahle hikuva ha swi tiva swa ka swi kahle le phakathi a swi tshamisekanga ku hlakale ngopfu. A va fanele va nga hi aleli a va fanele vo hi tshika hi nghena hi vona ku ya tshamiwa tafuleni ku vulavuriwa ku ku endliwa yini loko ku ri ku mfumo a wa ha swi lavi ku ya mahlweni wu endla hand over hi take over hi vona ku endlisa ku yini. Xo sungula laniwani a ku na gezi ma yi vona gate ku yi hlakaleni a ku tikombi ku na vatirhela mfumo la ku tirhaka mfumo ku fanele ku khanya ku na tixaleni le na tiholo tiholo teto ti hlakaleni a ku na lexi xi nga ku tirheni kahle kahle vo va ku jikajikeni la ka misava ya ka homu. Ndhawu leyiwani i ndhawu leyi a yi ta endla ku ri vaakatiko va Giyani va pfhumba na na va na vanhu va le kule a va ta ta va ta pfhumbisa ndhawu leyiwa va hi siyela ti-benefit hi kota ku ri hi ri hi ri hi ri tiko ra ka homu hi kota ku ri hi yisa tiko ra hina emahlweni tanihi na generation leyi nga ku teni ku yi kota ku endla yini yi humelela through ndhawu leyiwa ku fana na va Kruger National Park i tindhawu leti nga ku hlayisiweni na sweswi ta ha ri ku pfhumbeni na na va na vaendzi va le kule va ti vhakela va fika va siya swintsongo leswi va nga na swona swi pfhumbisa swi pfhumbisaka vaakelani lava nga kusuhi na Kruger National Park so mina a ni kahle loko ndhawu leyi yi ri so tanihiloko ni ri muaki kambe tanihiloko ni ri murhangeri ni ta ku mfumo a wu vuyiseli ndhawu leyi ndzhaku ka mfumo xivongo ka hina va vukosi hi kota ku vona ku hi ta endla yini hi ndhawu leyiwa hi kota ku hluvukisa tiko ra hina ri ya mahlweni. Ndzawulo ya swa Timali na Vupfhumba exifundzheninkulu xa Limpopo ya amukela ku ri ntanga a wu le ka xiyimo xa kahle. Sweswiwani, ntanga lowu wa Mangombe wu langutane ntsena na swa swa mbango kumbe swa mahlayiselo ya swa mbango. Swa vupfhumba a swa ha ri ku fambeni kahle hikwalaho ka ku switirhisiwa na miako swi vuye swi hlakala, a swa ha ri kahle ku pima ku hi nga swi pfulela vanhu, a swi hlayisekangi. Kambe sweswo swi endliwe hikwalaho ka ku fambafamba ka matirhiselo ya kumbe mafambiselo ya Mangombe. Kusuka ka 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 agency leyi vuriwaka L_T_A swi tlhela swi vuya ka mfumo swi tlhela swi tlhelela le sweswi swi vuye ka mfumo so hikwalaho ka sweswo ku ve na ku pfilunganyeka ka va ka vufambiselo bya ndhawu liya. Lava va ndzawulo leyi a yi fambisa sweswo lava ni nga va vula ku ri a va nyikiwe mafambiselo loko ka ha swa ha fambisiwa L_T_A hi 2022 va vuye va kombeta ku vona va tsandzeka hikwalaho ka ku pfumala mali ku ya mahlweni va fambisa mintirhisano kumbe ntirho lowu a va nyikiwe wona wa swa vupfhumba. Ndzawulo yi vuye yi lava ku tiva ku timali a ti fambisa ku yini. Ku ta fika sweswiwani report a yi se helela hikwalaho ka ku yi ya henhla yi ya hansi ya tlherisiwa hikuva ku ri na swilo swo karhi leswi ha ha lavaka swi nga na swivutiso swa swona hi lavaka tinhlamuselo ta tona ku ri swilo leswi swi fambise ku yini nkarhi lowu mafambiselo ya ndhawu loyi a ma sukile emavokweni ya ndhawu. Ha swi tiva swilaveko leswi swi nga kona, ha swi tiva ku ri miako yi hlakarile, ha swi tiva ku museum na yona yi hlakarile, ha swi tiva ku swiyindlwana leswi a swi tirhisiwa vupfhumba ka swona vanhu van'wani va kota ku etlela swi hlakarile. Hi endli vulavisisi ku tiva ku swi nga hi koxa mali muni ku va hi kota ku ku lunghisa. Se tanihileswi ni nga vula muhaxi hi nge hi ku ya hi mali yitsongo leyi hi yi kumaka ka mfumo sweswi a hi koti ku swi lunghisa hi nkarhi wun'we. Ku na ku tsemiwa ka tidarata swi nga ri nawini xin'wanyana loko va heta ku tsema tidarata swiharhi swa chava swi ya nghena tikweni i mhaka yin'wana hi nga burisana ka yona nkarhi wun'wanyana kambe namuntlha loko swi te tano va tsema va nghena va teka so hi na mintlhontlho yimbirhi ya ku kusuka tikweni va nghena va swiharhi swi yiviwa kasi na hala ka hina mi kuma ku sweswiya ni nga vula ku mali leyi hi yi kumaka i yitsongo ngopfu muhaxi mi kuma ku hi teka nkarhi ku va hi lunghisa tidarata letiya hi pfala kambe loko hi nge se kota ku langutana na leswi swi hi fikisaka ka xiyimo sweswo kahle hi ta tshama swi kha swi hungutana muhaxi kasi swin'wanyani swi i mi i i i i switandzhaku swa ti-disaster kumbe makhombo lama tisiwaka hi ntumbuluko kasi man'wana a ma tisi hi ntumbuluko sweswi ni nga vula muhaxi ku hisiwa ka nhova loko ku hisiwa nhova swiharhi swi pfumala swakudya swa fa. Loko hi languta hi tlhelo ra swa timali, i mali muni leyi yisiwaka ka ntanga wa Mangombe hi lembe? Mali leyi hi yi nyikiwaka tanihi hi nyikiwaka hi mfumo ku va hi fambisa mintanga leyi hinkwayo ku katsa na Mangombe yi ringana kwalomu ka 6 million muhaxi ku fambisa mintanga ya 43. Mi nga fambeli kule loko hi vuya emavhengeleni, va vukosi bya ka Homu va teka xiboho xa ku yisa mfumo ekhoto. Hi tlhela hi mi amukela nakambe eka ngula ya vutivi laha madyambu ya namuntlha hi langutisaka ku xana ku humelele yini hi ntanga wa swiharhi wa Giyani. Va vukosi bya ka Homu na mfumo va tsandzekile ku kumana hi marito, swi nga leswi se yi ya ahluriwa ehubyeni ya nawu. Tsaleni mapapila la ndzhaku hala. Yo la ta vulavurisana na vona mo ni vula ku ri a mapapila ma hina va ma tekeli enhlokweni ngopfu a hi le ku hlanganeni ngopfu ka loko hi kombela ku vonana na vona hi la ta vulavurisana na vona hi mayelana na Mangombe Nature Reserve. Se va ze va mi hlamula ka sweswo kumbe se mi hlangana khoto ntsena? A a va hi hlamulangi hi hlangana khoto sweswi. Va vukosi bya ka Homu Muhaxi ku sukela hi kwalomu ka va 2007 a hi tirhisana kahle na vona kambe loko se hi ta va hi hlangane na xitsongwatsongwana xa Covid Muhaxi timali ti nga ha fambi kahle ku tlhela ku va na ku hlohloteriwa ko ka ku nga ri kahle va ka Homu va ku vona a va ha lavi ku pfuxeta ntwanano lowu a hi ri na wona ku ta fika sweswi a va pfuxetangi. Ntwanano lowu a mi ri na wona a ku ri wo tanihi kwini? A ku ri ntwanano wa lembe hi lembe kumbe wa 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 ntlhanu wa malembe? I wa ntlhanu wa malembe muhaxi lowu a va nghene ka wona a wu sayiniwe ro hetelela tanihileswi hi vulaka ku wu pfuxetiwa ntlhanu wa malembe man'wana na man'wanyana. A wu sungule hi 2016. Se loko hi fanele hi wu pfuxeta hi 2021 hi laha hi nga sungula ku va na mintlhontlho kona. Loko mi languta ka mintwanano leyi a mi ri na yona hi hi kwihi laha mi nga ta ku va mfumo va fike va tshova mintwanano hi loko va endle yini? Hi loko ku fike laha va nga hlayiseki ndhawu liya ene ku fika laha va nga ha swi twisiseki ku vulavula na hina e loko ringeta ku la ku vulavula na vona hi ndhawu liya va va nga ha ngheni kona se hi swi vona swi vula ku yi tshikiwile ndhawu liya. Leswi va hlamuselaka ku ri n'wina va mi tsalele mapapila mi nga hlamuli ku ze va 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 gcina va teka xiboho xo ya khoto a hi swona? A hi ntiyiso muhaxi. Leswi va swi vulaka, mapapila a ma hlamuliwi, kambe ku fikela vona loko hi karhi hi hlamula tanihi ndzawulo va nga kunguhata ku swi yisa etlhelo ra vayimeri va nawu. Loko swi fika kwalano muhaxi na hina tanihi vatirhela-mfumo hi fika laha na hina swi fanele ku yisiwa ka vatirheli va nawu va mfumo. Hi laha timhaka ti nga fika kona sweswi. Va ka Homu va ri swi le ku mi tsandzeni ku fambisa ntanga luwani, hikokwalaho sweswi va koxa ku ri mi vuyisela vun'winyi bya mafambiselo eka vona, vona va ta vona ku ri va ndlisa ku yini. Mi ri yini hi sweswo? Muhaxi, tanihi leswi ni nga vula, misava i ya mfumo. Lexi faneleke ku humelela i ku ya mahlweni hi vulavurisana. Ina ku nga va ku ri na ku tsandzeka hikwalaho ka mali yitsongo leyi mfumo yi nga ku yi nga ku yi humeseni ku fambisa mintanga leyi kambe a swi vuli leswaku mfumo na tiko va nga tsandzeka ku ya mahlweni va vulavurisana ku va va kota ku humelerisa ntanga. Mara ni la ku munhu un'wana na un'wana a nga a nga suka ku vuhosi bya ka homu byi lwa na mfumo a byi lwi na mfumo mara ho lava ku swilo timhaka ti fambisiwa kahle leswi hi nga pulana swona hi fambisana loko ku ri ku va tsandzeka hi tshama hansi hi vulavurisana ku ha tsandzeka ha tlherisa ndhawu liya ntsena. Hi fike emakumu ka nongonoko wa hina wa madyambu ya namuntlha. Loko mi ri na mahungu, mi nga hi tsalela hi email eka ngula at sabc co za. Facebook na X hi kumeka hi SABC Mahungu. Ri perile.